Zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hin van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuah khawhmi si. Hi bantuk tein online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio phan ko seh timi te kha van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio a phan ko seh timi te kha van chim ta van duh. Cun tuten zong Bawipa na kan zaangfah i Bawipa zaangfahnak thawng kan rak chuah khawh tikah hin Bawipa Thiang Thlarau bawmh hal tein a hramthawk in a donghnak tiang ngeih khawh ding te kha vei ah ka van i sawm ṭhan hna. Thiang Thlarau bawmh hal in zei kan ti lai kan ngeih lo a si ahcun ngeih zia zong kha kan thiam lai lo caah khan Thiang Thlarau bawmh hal tein ngai hna usih timi te kha van chim ta ka van duh. Cun tuten zong Bawipa na kan zaangfah i khuaruahhar in Bawipa na kan zaangfahmi hi hi bantuk kan chuah khawhmi Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cucu a kan hmuhter. Bawipa nih an hmuhter cio hna lai. Cucaah cun Bawipa nih hi tluk i Bawipa nih a kan zaangfahmi, a kan huhphenhmi, a kan kilvenmi, a kan khamhmi hi zeitluk in dah i lawmh awk si i zeitluk in dah Bawipa bia ngaih ti hi kan i thim awk si timi zong kha van chim ta van duh. Cucu kan hnu zarh hmasa ah khan Bawipa nih a khamhnak te hi ve ah van chim lo in ka van um kho lo. Kan hnu zarh te khan ka van chim kho lo. Cucu Bawipa nih a ka khamhmi te cu lam a nal tuk i rian ka ṭuan i zan pakua ah khin ka dih i ka rak ṭin i motor kha tampi cu kan si lo. Sihmanhsehlaw highway pi ah khin vei ah Cucu si tikah cu highway pi ah cun ka rak ṭin pah kha vur sawne kha a rak tla i a tlak pah tikah khan a huitu pawl motor kha a kal rih lo. Cu tikah cun ka rak ra i a lai motor motor kalnak a lai i kan kal ah khin kan kal hna i a lai i kalmi siseh a hriang i a kal deuhmi si hna seh kan kalnak hmun cio khan ding te i kan kal si ahcun khakha a nal lo a nal lo i cucu nal lo te khan kan mongh khawh kan kal. Asinain kei kha ka inn lam kha pial a haumi si cang. Pial a haumi si tikah khan cucu tlang lei kam khi si i makha ka van pial tlawmpal te a lu ka van pek i ka van pial tlawmpal ka pial ah khan khakha a nal cang tikah khan a nal i vai khi iltlang khi suk bak khi ka timh. Suk ka timh tikah khin mah cucun tlawmpal ti kha ka van ṭhial piak. Ka van ṭhial piak i cu highway ah cun ka van ṭhial piak tikah cun khi ti lei ah khan nan hei theihthiam lai i lam motor lam pakhat pahnih kalnak lei ah khan mah bak khan khi bak khin a va kal. Ka motor cun fiu ti khin a nal bak khin a nal. A nal i cu tikah cun motor kha an ra cio an ra cio i lam pahnih khan an rak ra i ka pawng khan phan deng. Cu ka pawng an phak deng ah khan mah bak ah cun atu i orhlei kam ka pial i mah kha tlawmpal te iltlang ai chu ding motor kha sop ding si cang. Cu tikah cun tlawmpal te ka van ṭhial piak i amah nal bak na nal i lam pahnih bak kha ten a ten tikah cun zeidah ra ti si cun a van ten dih bak khin ve ah khi zei kan ti lai zeiti um awk hmanh ka thei lo. Mah cu cun Bawipa thiang thlarau nih a ka bawmh i a ka zaangfah i zeidah um ṭhan rih ti si ahcun cu ka hmun an van phak deng bak ahcun an lam vialte kha ka kham cang. Ka kham tikah cun Bawipa thiang thlarau nih a van ka bawmh i orhlei kam kha a lu te kha ka van pek i mah bak ah khan a nal ṭhan hoi. A van nal i ka motor hnulei hiti a van nal i orhlei kam i nal a van timh bak ah khin zeidah si ti si ahcun a lai i a rak tlimi a rang taktak i a rak tlimi nih khan a van i ka van pialter deuh bak khan ka motor a van luat bak khan ta bak khan hi viu a ra ko. Cu tikah cun zoh hmanh u law Bawipa nih cute cu a ka khamh ning cu hiti i ka va kal i kehlei kam i lam pahnih ka va kham lio ah khan ka pawng tein phan. Mah tikah cun Bawipa nih ka zaangfah ṭhan i. Bawipa nih a ka umpinak, Bawipa nih a ka khamhnak, Bawipa nih a kilvennak kha hmuhter a ka duh ṭhan i cu tikah cun orhlei kam ah hiti ka van ti khan viu a van ti hiti a van kal ah khan mah bak ah khan a van i thum ah viu a kal cu. Cucu Bawipa nih a ka umpinak, Bawipa nih a ka zaangfahnak, Bawipa nih a kilvennak, Bawipa nih a ka khamhnak kha cucu khuaruahhar a ka hmuhter. Cu zawn te ah cun cucu a um bal lo bakmi kha Bawipa nih a ka zaangfahnak te kha mu a ka zaangfahnak kha an zaangfahnak cio ning kha tampi um lai. Cucu lam pahnih khi viu a nal i ka vai kham cu mu. Cu lio ah cun ka pawng ten phan tuak hmanh maw. Cu tikah cun hiti ka van koih ṭhan tikah viu a ti cu mu. Cucun ka sok dih ding khi cu. Sinain Bawipa nih a ka khamh ning te kha ai dawh tuk ning cu hiti i a van ka zoh hmanh law khiti i ka va kal ah a phanter deuh lo. Mah cun hi tilei te a van ka koihter i ka van luat bak ah khan a kalter cu mu. Rang tuk in a kalter. Aw Bawipa nih a ka khamh ning te kha aa dawh tuk mi kha nihin ah hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le a ngai te lai ding vialte hna ca zongah khan tette kha van khan ta kha van duh. Cucu Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa bia ngaih te hi kan i thim. Bawipa pa loin kan ṭhut kan dir khawh lo te kha Bawipa sinah kan chim thla kan cam tikah hiti hin khuaceupi zong siseh khuamui zong siseh ral hi an tam tuk ral hi an tam tuk. Thlarau mit kan van si ahcun a ṭhu Thiang Thlarau umpi lo ahcun a ṭhu a dir ngam dingmi kan si lo. Cucaah cun Bawipa kan ṭhut kan dir kan um kan kalnak phun kip ah hin Thiang Thlarau lamhruainak um loin Bawipa huhphenhnak um loin Bawipa kilvennak a um lo ahcun kal ngam ding zong si lo. Ih zong ih ngam ding si lo. A thawh zong thawh ngam ding si lo. A ei zong ei ngam ding si lo. Rawl hmanh khi ti hmanh khi din ngam si lo. Cucu Bawipa te hi Bawipa khamhnak te hi kan i bochan Bawipa te hi a zaangfahnak hmuh ning te kha a sinah thla kan cam i Bawipa nawl ngaih te kha kan i thim tikah cun Bawipa nih hin dawh tuk i a kan khamhnak te hi nan sin zong hin tette hi van khan kha ka van duh ta. Cucaah cun Bawipa a duh a dawmi hna zoh hmanh u chun ceu ah hin ve ah ṭha tein ruat law thlarau mit vang u law ral vialte an tam tuk. Zan a seh chun a seh kan pawng kan kam inn chung a seh khoika paoh ah hin ral um dih. Bawipa loin ei le din hmanh hi ding ngam ding si lo. Catluk cun si cucaah cun Bawipa huhphenhnak te hi sawm hna usih law i bochan hna usih law Bawipa nih dawh tuk i khamh dingmi kan thihnak ding zong dawh tuk i a kan khamh ṭhannak hi kan hmuh khawh nakhnga a zaangfahnak a kilvennak umpinak humhaknak te khamhnak a dawtnak a fekmi umpinak te kha bia a kan hmuh kan hmuh khawh nakhnga a kan hmuhter a kan umpimi kan hmuh khawhnak kan hngalh khawhnak ding te hin vei hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le ngai te la ding vialte hna ca zong a kan te Bawipa te hi bochan ko hna si timi te kha vei ah van chim ta tette te kha van khan ta kha ka van duh khan lo khan ka van um kho lo. Bawipa nih a kan tuah piak mi aa dawh tuk aa dawh tuk aa dawh tuk. Cucaah cun chim lo khan ka um kho lo i cute cu tutan hin ka van chim ta i cun Bawipa nih zeitluk in dah kan zaangfah Lai miphun Chin miphun hna hi a kan zaangfah tuk a kan zaangfah tuk. Cucaah a kan zaangfah tuk in nihin ni zong hi zoh hmanh u law Bawipa nih dawh tuk in rak ka khamh hlah selaw nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ti zong ah hin kan au kho hnga lo. Cucaah cun Bawipa zaangfahnak thawng, Bawipa na umpinak, Bawipa na kilvennak, Bawipa na khamhnak thawngin Bawipa na huhphenh a dawtnak a ngan tukmi khuaruahhar cun a fekmi cu a kan umpi ca khan a kan kham i hi bantuk kan chuah khawhmi a hung si ca khan tuten zong Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bawipa nih a kan chimter dingmi te hi a hramthawk tein a donghnak tiang ngaih khawh te kha van i zuam ko hna usih. Cun rian te zong kha Bawipa a duh dawm vialte hna zong rian te kha rak ngei cio hna usih. Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna nih a hme bik ngan bik tiang nih Bawipa bia kan theih khawhnak ding te khan rian rak nei cio hna usih timi te kha van i sawm hna kha ka van duh ta i cucu vei ah zeidah si ti si ahcun Bawipa nih a kan cawnpiakmi tete hi nan van theih dih ko hna i Bawipa nih Baibal ah a kan cawnpiakmi tlawmpal te hi ka van chim ta ko lai. Cucu nan theih dihmi kan theih dihmi a si ko na te khan mah cu a hramthawk te hin van chim ta duh. Lai miphun Chin miphun hna nih kan hngalh khawhnak ding caah hin zeidah si ti si ahcun Vei ah Bawipa nawlbia hin nun khawhnak nawlbia zong a um i nun khawh lonak nawlbia zong hi a kan cawnpiakmi ah hin Bawipa nih a kan chiahpiak. Cucu kan hmaika a kan chiahpiak i kan hnu zarh kha vei ah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatserhnak, vanṭhatnak le vanchiatnak timi hna kha kan hmaika a chiah timi kha kan hnu zarh ah kan chim. Cucu Deuteronomy a ngan 30 chung a hme 15 in 20 kar kha kan rak chim. I tuten zong kha mah kha kan chim thlu lo mi te zong kha kan rak chim lai i cu chungah cun zeidah a um ti si cun Bawipa nawlbia, Bawipa nih nung hna seh ti a kan duh ning in te nunnak kha a kan chiahpiak i Bawipa duh lo ning nunnak phunglam i ṭhalo nunnak lam a si lomi nun khawhnak si lomi lam hna kha cucu kan hmaika a chiah hna. Te tuten zong a chiah. Cucaah cun cu a chiahmi hna cu nihin ah zei bantuk dah Bawipa nih a kan cawnpiakmi, Baibal in a kan chiahpiakmi, cucu nun khawhnak a simi lam maw kan zulh, nun khawhnak a si lomi lam dah kan zulh, silole nun khawhnak a simi lam dah kan zulh timi pawl Bawipa nih kan hmaika a chiahmi ah hin zeidah kan tlinter timi te kha nihin ah hin Lai miphun, Chin miphun hna cungah van chim ta duh. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi vei a hme bik ngan bik tiang, a hme bik ngan bik tiang timi cu vei ah cawnpiaktu tiang te kan khua le kan ram, ram chung ram leng, khua le ram uktu hruaitu te, mipi te, mah cucun pastor, evangelist hna cawnpiaktu te a hme bik ngan bik tiang cu nih kan tlintermi kha ka rak in theih ṭhan hna lai. Cucu Bawipa na ka cawnpiak le zeidah kan tlinter ti si ahcun Mikaia a ngan pathum. A ngan pathum kha Bawipa duh lo ning kan nun ning kha nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih kan tlinter timi te hi nihin ah Bawipa bia theih kan duh hna. Cu Mika, Mika nih a timi hna cu zeidah ti hna ti si ahcun tlawmpal ka van chim lai i cucu Mika nih Lai miphun, Chin miphun hna sinah a chimmi cu zeidah chim ti si ahcun kha cucu rak ngai u law Lai miphun uktu hna, hruaitu hna, bawi hna ṭhatnak kha nan huat i ṭhatlonak kha nan duh tiah ti hna. Lai miphun mu, Lai miphun ti mu, Mika nih Lai miphun uktu hna, hruaitu hna, bawi hna ṭhatnak kha nan huat i ṭhatlonak kha nan duh. Mi kha a nung in an cuar nan hawh hna. Ziknawh ei in an uk hna. Kha tuah hmanh u mu. Kha pin lei ah khan zeitluk dah thil a tam, sifak ngah tai hremnak vialte kha mu. Ziknawh in ei in an uk hna. Pastor hruaitu hna nih ti pawca lawng ah Bawipa bia kha an chim. Evangelist hna zong nih ti vei ah cawnpiak Bawipa bia an chim tikah khan ti cawnpiaktu hna nih khan ti evangelist hna zong nih cawnpiaktu hna zong nih khan ti mah khakha tangka hmuhnak ca lawng an phuan e timi kha Mika nih Lai miphun Chin miphun hna nih an tuah e. Cucu an tlinter e, a hme bik ngan bik tiang ti. Cun cun a van ti rihmi cu ca Bawipa bia kha an chim. Cun ti an dihlak in ti an dihlak in Bawipa cu kan sinah a um an ti dih, an ti dih kha mu, an ti dih. Zoh hmanh u, Mika nih a ti rihmi cu meithal meithal in mi a thatmi hna, lungthin in thlacam in mi a thatmi hna le ti chawva thilri in mi a thatmi hna zong nih ti Bawipa nih a kan umpi an ti dih tiah Mika nih a ti. Cucu Bawipa nih a cawnpiakmi kha ka rak in that ve hna mu, ka rak that ve hna. Mika nih Lai miphun, Chin miphun hna nih cucu an tuah dih e ti an chim dih. Bawipa nih kan umpi cio an ti. Zoh hmanh u, kan chim hna la mu. Mika nih a ti rihmi cu hi chung ai tel rihmi cu mu, zoh hmanh u, mi a that cuahmah mi, phaisa zong nin mi kut a bulter mi, inn le lo zong a hrawktu, an phaisa le an lungthin le an ruahnak nih a hrawktu, bom a thlaktertu hna, mi ke bultertu hna, a phunphun in a bautertu hna zong nih khan ti meithal in mi a thatmi hna si hna seh, an lungthin in mi a thatmi hna si hna seh, cu hna zong nih khan Bawipa nih a kan umpi lo mei an ti e tiah ti cu kha cucu Lai miphun Chin miphun hna nih kan tlintermi a hme bik ngan bik tiang cawnpiaktu hna tiang an i tel kha mu. Cucu Mika nih a chimmi kha Bawipa nih nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan thenh hna. Cun Lai miphun, Chin miphun hna nih kan duh tukmi, kan duhmi cawnpiak cu zeidah si timi kha kan thenh rih hna lai. Hihi Bawipa nih a pekmi Mika a ngan pahnih a hme 11 chung kha zeitindah ti rih a kenkip ah ai chok i ti an caah a ṭha ṭhan lai ti nan caah a ṭha ṭhan lai nan dam ṭhan lai ti nan ṭha ṭhan lai kan khua le kan ram a ṭha ṭhan lai kan khua le kan ram ṭhanghnak tlung ṭhan lai revival tlung ṭhan lai nan dam ṭhan lai nan zawtnak nan fahnak nan dam ṭhan lai Khrihfabu zong a dam lai revival a tlung lai a ṭha lai ai ṭhang ṭhan lai nan dam lai nan zawtfahnak nan dam lai a timi hna kha nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih an duh ee tiah ti. Cucu nihin ah cucu kan duhmi cu zoh hmanh u law revival timi hi Bawipa nih ti revival timi cu atu ahcun zeidah si atu kan duhmi atu Lai miphun Chin phun nih kan duhmi cu revival timi cu kanmah duhning in Bawipa lam hla sak i lam ti Bawipa thangṭhat mah kha kha revival tiah kan ti. Tuak hmanh u. Cu bantuk i bawi minung duhning revival timi cu zeitluk in dah hi zawn hin kan sual cuahmah mi hi zeitluk in dah kan sual zeitluk in dah kan sualnak hi van a tawng vawlei cungpi a lang cu a langh cuahmah lio ahcun kanmah duhning in revival kan ti i kan lam i asinain cucu tuak hmanh u law cucu revival si lo cu revive cu bantuk revival cu zeidah si ti sa cun kan lam lai kan kui lai kan dih lai kan lawm lai kanmah cu kan lawm lai i mi kan that lai lai kan nawng lai mi kut kan bulter lai inn le lo bom nih a thlak khawhnak ding ah rian kan tuan lai kan lungthin thla kan cam lai mi kan that lai lai kan nawng ko la cucu nihin ah kan duhmi revival cu nihin ah Lai miphun Chin phun nih kan duhmi cu cucu Mika nih a ngan pahnih a hme 11 ah chim kha tuah hmanh u rak zoh te hna hmanh u cu kan chimmi hna cu nan pemh si atu ka chim ning tein Mika nih a chim nan van tlaih khawhnak ding ah mu Revival timi cu zeitluk in dah atu kan sual. Revival a tlun ṭhannak ding, kan luatnak ding, kan damnak ding taktak cu revival timi cu sual ngaihchih in nihin ah zeitluk in dah kan sualnak khi vantawng cu nan hmuh khawh le hmuh khawh lo. Kan sualnak khi van a tawng, chiatserhnak ruah hi ruah sur in sur kan khua le kan ram ram chung ram leng ah. Ruah a surmi khi kan zulhmi lam ṭhalo i ngaihchih in Bawipa na duh lomi kaltak in sual ngaihchih bak in kirnak nih Bawipa sin kir ṭhannak nih Bawipa na pekmi revival Bawipa na pekmi Thiang Thlarau sual ngaihchih kan kir tikah lungthin tak te sual ngaihchih kan kir Bawipa na duh lomi kan tuah ti lo i kan kal ti lo i Bawipa bia ngaih te kan i thim Bawipa bia kan ngaih si ahcun zoh hmanh u Bawipa na pekmi Thiang Thlarau revival timi cu Bawipa na pekmi Thiang Thlarau revival cu zeidah si damnak luatnak Bawipa bia in kalnak Bawipa bia nunnak kha cucu kan damnak taktak cu si cu nihin ahcun revival kan ti revival khawmpi kan tuah kan thu kan dir na tein revival kan ti kan lam kan kui kan khuang ko na tein mi kut kan bulter cu kha zoh hmanh u minung pakhat nih kutdong pakhat a cik minung pakhat nih pakhat cik ti bantuk a phunphun kan tuah cu cucu revival si lo cu kan damnak si lo Bawipa bia dah lawnglawng kan damnak Bawipa bia ning te nun Bawipa bia ning tein kal Bawipa bia ning tein thangṭhat Bawipa bia ning tein biak Bawipa bia ning tein a rian ṭuan hi kan damnak taktak le kan luatnak taktak a si timi hi Lai miphun Chin miphun hna kan thenh hna. Atu cu revival timi cun a bia nan van tlaih khawh rih lai lo dingmi ka thei ko nain ka van chim bang hmanh ah maw atu ah hin Lai miphun Chin miphun hai zeitluk in dah kan sualnak hi vantawng mu cu lio ah cun revival Bawipa nih hmanmi power a neimi hna kha tua Africa lei ah kan unau aw makha cun nan van cohlang kho lo men kha ca khan Bawipa ṭhawnnak pi kha Khrihfabu chung a bianabia rak lut selaw Bawipa ṭhawnnak pi na umpi selaw a bianabia mu damnak kan duhmi hi a fawi tuk kan duh ca hin kan lung a fim fim khawhnak ding ca ka van chimmi si mu ṭha tein rak ka ngaih piak law mah cu tikah cun kha zoh hmanh u Khrihfabu chungah Bawipa power pi he a rak lut lai i bianabia thlan campiak hna nan dam men la mu kha a dam lomi na damnak nan hmuh men la mu a bianabia kha pakhat khat an tuah piak hna la selo maw kha kha minung nih kan duh selo mei cucu kan damnak taktak a si lo cu kan luatnak taktak a si lo zei ruang ti si cun zeitluk in atu kan sual zoh hmanh lo zeitluk in kan pal van a tawng kan sualnak hi van par pahlik phan cu tluk lio ah cun cucu nan dam lo nak nan dam zong ah nan theih dingmi cu nan damnak ding tak nan luatnak ding taktak si lo kha ca khan Bawipa bia bak in kal Bawipa bia bak nun a hau cucaah cun pei kum thong hnih le kum 20 tiang kum 20 kum khat tiang tanglei i Bawipa nih cawnpiaknak Bawipa nih a kan zaangfahmi vancung pennak a rak kan phurhmi hna nih khan power hen rak kan phurh ko a dam lomi nih kan dam nan theih dih Kha a luat lomi luatnak kan hmu nan theih dih. A tluk te hna kan tlu, kan i ngal kan tlu, kan ai kan khuang ko. A sia cu a dam lomi nih kan dam tikah zia nih na mi kut kan cik kon. Tuah hmanh u, mi ke kan tan kon. Mi kan thah khawh, thlacamnak mi kan thah khawh, thlacamnak in rawl ulhnak mi kan thah khawh. Tuah hmanh u. Cucaah cun kan damnak taktak cu zeidah si? Bawipa bia ngaih tein Bawipa bia ning nun, Bawipa bia in kal kha kan damnak si. Zei ruangah power ṭhawnnak cu nihin Lai miphun, Chin miphun hna nih kan duh dih. Nan duh, kan duh cio. Asinain cucu power nih kan dam lonak kan damter tik hin Bawipa bia ngaih, Bawipa bia in kal, Bawipa bia in thangṭhat, Bawipa bia in biak, Bawipa kan Pathian hi Bawipa bia in biak a duh, Bawipa bia in thangṭhat duh, Bawipa duh ning Bawipa bia in a rian ṭuan hau. Cucu kan kal lo paoh si cun ramdang Pathian biak a si timi kha rak thei zungzal u. Zei Pathian Pathian hi an tam tuk ti cu. Cucaah cun Pathian vialte hna an biakmi vialte hi an pa cu Satan si cu. Nan theih khawh dingmi cu. Cucaah ramdang Pathian nan biak a ti hna dekin anmah le an khua le an ram Pathian cio kha an rak sermi kha an biakmi si. A, a hrampi cu Satan si ko. Nan theih dih ko kha. Cucaah cun Bawipa bia in kan kal lo, Bawipa bia in kan nun lo, Bawipa bia in kan biak lo. Kha zoh hmanh u, Bawipa bia in kan thangṭhat lo si ahcun, Bawipa bia in a rian kan ṭuan piak lo si ahcun, ramdang Pathian biak si ko. Nan theih tuk mi te kha ka van i chimh hna, te ka van i chimh ṭhan hna, remind an ti maw? Mah kha kan thenh ṭhan hna. Damnak taktak cu Bawipa bia in kal hau ee. Kan damnak ding, kan luatnak ding taktak cu kan cungah Bawipa i lawmhnak ding ah hin Bawipa bia in kal hau, Bawipa bia in nun hau, Bawipa bia in thangṭhat hau. Bawipa rian kan ṭuan hmanh hi a bia ning rian ṭuan hau. Cucun luatnak damnak a si timi kha Lai miphun, Chin miphun hna kan thenh hna. Tuten hi zoh hmanh u kan chim hna lai. Zoh hmanh u. Kan i palh tukmi hlennak hi kan tong tuk caah hin ti hlennak a tongmi hna cawnpiaktu zong hi kan neih lo tuk caah hin mu ve zaangfak tuk kan si caah hin ti zaangfak tuk si tuten zong kan chimh hna lai. Hlennak a tongmi hna atu ah CDF Hakha nih ai timh tuahmi hi Hlennak bak cu CDF Hakha nih Mission David a ti. David Mission a timi hi hi ai timhtuahmi hi a palh bak timi hi tlangtar in chim kan duh hna. Cucu an rak theih khawhnak ding anmah tlangtar thengmang tein theihter kan duh hna Bawipa bia. Zohhmanh kan chimh hna lai. Zeitluk in dah hlen kan ton, Bawipa bia lo in kan kal ning kan chim zungzal mu. Bawipa bia in Bawipa kan thangṭhat lo. Bawipa bia in kan bia lo. Bawipa bia in a rian kan ṭuan lo. Cucaah cun zeitluk in dah hlennak nan ton, zeitluk in dah hlennak an ton, zeitluk in dah hlennak kan ton cang timi hi ka chim lengmang Bawipa nih kan chimter. Cucaah cun CDF Hakha hna zong hi hlen an tong tuk cawnpiaktu zong an neih lo caah khan mu. Vei ah khua caan te an theih khawh men sinain cawnpiaktu taktak an nei ti lo. Cucaah cun Bawipa na kan zaangfah i zeitluk in dah hlen an ton timi kha kan theihter hna la tutan zong kan theihter hna lai i nanmah duh thim te sala mu nanmah duh thim te salai timi kha ka rak in theihter hna. CDF Hakha nih kan i timhtuahmi hi Hakha khuapi kong ah cun zeidah kan timhtuah ti si cun zohhmanh nan i palh tukmi mu CDF Hakha nih Mission David nan ti nan i timhmi hi nan theih dih te. Mission David timi cu Mission David nan timi hi David cu Bawipa nawl a ngai tukmi pa tukhal a si lio i Bawipa ai hawikommi Bawipa ṭhawnnak he a khatmi chendeih te hmanh a tei khomi pa si cang. Cu hnu ah cun Bawipa nih a caan za ti i Goliath a thatmi pa te a that khomi pa si. Cucu nihin ah nan i lak sual ve i hihi lungthin ruahnak a rak chuaktu hi Satan hlennak cu Satan hlennak bak cu nan palh tukmi Mission David nan ti nan i timhtuahmi kha nan theih kha rungtlang sining kha nan theih kha ralrinnak Hakha kong hi Bawipa na kan chimter lengmang i vei vei thih hrim molh bantuk khi kan si cang rua tiah ka ruah. Zeitluk in dah ralrinnak pek zong hi kan ngai duh lo, kan duh bak lo. Cucaah cun zohhmanh u kan chim hna lai. Bawipa bia ka van lut lai i rak ngai u mu. Atu ah CDF Hakha te CDF Hakha a simi hna rak ruat hmanh u. A dang vialte CDF zong rak ruat cio mu. Bawipa bia ka rak chim lai i nan theih khawhnak ding ah mu. CDF vialte rak thei deuh kan hnu zarh kha CDF zong khan a tel chih te tlangtar chungah khan makha nan zapi te va si selaw tutan hi a bik in te CDF vialte nan sinan a bik in tlangtar cu Hakha CDF CDF Hakha Mission David a timi hna hi Satan hlennak bak si a palh bak mi a si caah rak ngai hmanh u hi hi nan duh maw hi in thih hi nan duh rih ko maw zeizah dah nan thih cang kha zeizah dah nan thih rih lai Bawipa bia rak ngai hmanh u kha kan lut cang hna la maw Bawipa bia kan lut cang hna lungsau thinfual tein CDF Hakha lei zong na khan rak kan ngaih piau Bawipa bia si ve hlennak nan tong tuk cang Bawipa nan zaangfah hna i fiang tein nan van hngalh khawhnak ding ah khan CDF Hakha Mission David nan na timhtuahmi te phalut nan na timhtuahmi hlennak a si nan palh bak Satan hlennak bak si timi kan theihter hna la Bawipa bia tutan hi Bawipa nan zaangfah hna i nanmah theihter ding hrim kha tutan Bawipa nih kan zaangfahmi si ca khan cucu kan rak chim hna lai i kan rak chim lai Deuteronomy a ngan 28 chung le Deuteronomy a ngan 30 chung a hme pakhat in 14 kan chim thlu lomi te kha tlawmpal kan van chim lai i 28 chung kan lut lai i mah cucun Thiang Thlarau bawmh rak hal ve u. CDF Hakha vialte hna raldoh vialte hna Thiang Thlarau te kha rak bawmh rak hal ve u. Bawmh rak hal ve u law rak ngai hmanh u lungsau tein rak ngai hmanh u rak ngai hmanh u kan forh tuk hna thazaang zong kan pek hna rak ngai hmanh u zeidah nan tuah lai timi nan theih lai Thiang Thlarau bawmh nan hal cun khuazei in dah a rami si timi nan theih khawh lai tu cu mah duh paoh a chimmi ti hna nan ruah lai kan duhmi kan i timhtuahmi kal kan timh cangmi cu zei bantuk khi Pathian hmanh nih fial khawh lo ding pungsan khi kan lungthin Lai miphun Chin miphun cu a si. Cucaah cun atu cu zoh hmanh u nawl kan duhmi te hna cu Thiang Thlarau bawmh hal tein Thiang Thlarau bawmh hal tein rak ngai u law a dongh tiang te kha a hram thawk in a donghnak tiang te nan i vuai deuh lo si ahcun voi hnih voi thum zong kha van i nolh ko timi te kha kan cah hna a sau deuh zong ah khan rak i nolh ko kha cucu Deuteronomy a ngan 30 a hme pakhat 14 chung kha a tawinak deuh tein kan rak chim lai mu. Kha cucu zeidah si? Cun mah thil vialte thluachuahnak le chiatnak hna nan hmai ah ka chiahmi hna hi ti nan cungah ti hi chiatnak nan cungah ka chiahmi hna hi ti nan cungah a tlun i ti Bawipa nih an dawi hnanak miphun vialte hna lakah cucu nan hun hngalh ṭhan hna i ti Bawipa nan Pathian sinah nanmah he nan fale hna he nan kir ṭhan i ti keimah lawnglawng nan ka biak nan ka thangṭhat i ka rian lawnglawng nan ṭuan ahcun a ti kha. Bawipa bia mu nan ṭuan ahcun ti kha mu kha Bawipa nih nan van kha nan van kha an pek ṭhan hna lai tiah ti kha a ti. Nan cungah zaangfahnak a ngei lai tiah Bawipa nih ti. Nan cungah zaangfahnak a nei ṭhan lai e. Hi tluk nan harsatnak, nan thih nan lohnak vialte hna zong hi zaangfahnak a nei ṭhan lai e tiah ti. Bawipa cu nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak in nan dawt i nan nunnak hnga ti Bawipa nih nanmah lung le nan tefa hna lungcuar par cu an ten hna lai tiah a ti. Kha tuak hmanh u, nanmah le nan tefa hna cuarpar zong an zaangfah hna, an thlenpiak hna lai e tiah ti. Fa neimi pek si hna seh, an nei lomi pek si hna seh, cucu Bawipa nih an zaangfah hna lai i fa nan neihnak zongah khan an zaangfah hna ding kha cucu a chim kha mu. Bawipa bia ngaih ahcun a ti kha mu. Cun Bawipa aw kha na ngaih, Bawipa aw kha na ngaih a ti. Bawipa lei ah nan nun dihlak le nan lung dihlak le ti nan ruahnak dihlak in nan i mer paoh paoh ahcun ti paoh paoh ahcun an rumter hna lai ti zong kha ti rih kha. Tuak hmanh u, an rumter hna lai ti rih mu. Zoh hmanh u, kan pekmi hna nawlbia hi ti a har tukmi a si lo tiah ti bak kha. Zoh hmanh u, kan pekmi hna nawlbia hi a har tukmi si lo ti. Zei a ti? Bia cu nan pawngte ah a um ko, nan kaa chung le nan lung chungah a um, cucaah nan tuah khawh ko tiah ti hna. Nan duh le duh lo si ko ti khi si cu. Nan duh le duh lo si ko tiah Moses nih a ti hna. Kha tuah hmanh u. Nan duh le duh lo si ko. Bawipa nawlbia, Bawipa nih kan pekmi nawlbia pawl hi nan duh le duh lo si ko. Tuah khawh si, nan pawngte, nan kaa chung, nan lung chungah ti, nan lung chung te khan an um ko ee ti. Ka tuah lai, ka tuah khawh lai, tuah zulh cawh ding khi si ko ee tiah ti. Nan duh le duh lo si ko tinak khi si cu. Nan duh le duh lo a si ko ee tiah ti. Zoh hmanh u, nan duh le duh lo si ko ti. Hi zawn te hin zoh hmanh kan chim ta ve hna, tette ka van khan piak hna la mu. Bawipa nih a ka zaangfah ka te ah hin Bawipa nawl ngaih lawng lawng hi ka duh ee tiah hin thla zong hi thlacam ah ka cah zungzal mi Bawipa sinah ka chimh zungzal mi si. Bawipa nawl ngaih te ka duh a ti. Ama zei sin paoh khin thlacam min paoh hin Bawipa nawl ngaih ka duh tiah hin ka rak chim cu ka rak chimh hna i an ka timi cu na ngai te ko lai cu an ka ti. Kha tuah hmanh u mu, ka chim duhnak cu nan tuah khawh ko, nan kaa chungah, nan lung chungah, nan bia cu nan pawng te um ko ti kha zong hmanh u. Bawi cucu ka tuah lai, ka tuah lai na ti cun Bawipa nih a tuah ko lai, nan tuah khawh ko ee tiah a ti. Cucu nihin ah cu zawn te zong cu tette ka van khan piak ve hna i cucu zeidah kan tuah ve hnga mu? Kan tuah khawh, ka zulh lai zulh si ko, kan duh le duh lo te khi si ko. Cucaah cun cucu zoh hmanh u, ka nawl nan ngaih, ka bia ning in nan nun i nan kal ahcun ti zoh hmanh u kha cu zawn ti cu ngai cang hmanh u. Bawipa nih ti hi chiatnak vialte cu ti nanmah an hremtu hna ti nanmah an hremtu hna kha Lai miphun Chin miphun hna ruat cang u, nanmah an hremtu hna, nanmah an dohtu hna le ti nan ral hna cungah a tlunter lai ti bak si ka a tlunter lai ti. Kanmah tuah ding ma si, kanmah doh ding ma si tuah hmanh mu. Asinain Bawipa nawl kan ngeih lo tu ah khan hi kan tonmi kong kha kan chim zungzal mu. Kan tlintermi zong kha a hramthawk kan rak chim ko. Kha tuah hmanh Bawipa bia ning kan nun kan ngeih ko si ahcun keimah nih ti cu an hremtu hna, an dohtu hna tiah ti cu an dohtu hna kha nan ral hna cungah khan ti ka tlunter lai ti ṭhat lonak a phunphun ka tlunter lai e tiah ti. Cucu nihin ah Lai phun Chin phun hna nih kan tuah ding cu zeidah si? Zoh hmanh u. Kan tuah ding cu nihin ah kan sual kan palhnak, van a tonghnak, ramdang Pathian rel cawk lo in kan biak, a rian kan ṭuannak, kan thangṭhat kan lamnak vialte khi khi kan hlawt hau. Cucu kan tuah awk te khi si ko. Cu kan hlawt te Bawipa bian kal, Bawipa bian nun, Bawipa bian thangṭhat, Bawipa bian biak, Bawipa bian a rian ṭuan, mah khat te kha si ko. Cu kan biak, cu bantuk i kan kal, kan sual kan ngaihchih kan kir i Bawipa bian kan kal, Bawipa bian kan nun si ahcun, Bawipa bian kan thangṭhat, Bawipa bian a rian kan ṭuan si ahcun, an hremtu hna kut chung ah thil ṭhalo vialte ka tlunter lai ti bak cu kha. Cucu rianrang kan van kalmi kan peh khi kan van nizan ah kan van kan hnuzar kan van chim thlu lo mi te kha khat te kha nan van van tlai colh law khat te zong ah khan van tlai law Bawipa bia in kan kal, Bawipa bia in kan nun si ahcun nan ral hna cungah an dohtu hna, an hremtu hna cungah ti si ka mu. Makhate philh hlah. Bawipa bia in kan kal si ahcun timi kha rak philh hlah law cucu kha Deuteronomy a ngan 28 chung kha kan van lut ta rih la mu. Kha cucun a ngan 28 chung khan nawl ngeihnak le ngeih lonak kha tlawmpal in kan lak lai. Cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna dihlak ca le a bik in CDF Hakha Mission David ai tim tuahmi hna cucu rak ngai u. Khual rampi, ramchung ramleng, Lai miphun, Chin miphun hna zong nih rak ngai u. Zeidah kan tuah lai timi kha kan theih khawhnak dingah kan palh tuk ruangah hin thlennak bak a si timi fiang tein kan theih khawhnak dingah ka rak rel cang lai. Bawipa aw kha nan ngaih i ti nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun ti, nan ngaih ahcun ti, nan zulh ahcun ti, vawleicung mi vawleicung mi phun vialte hna cungpi ah khin ti Bawipa nan Pathian nih an chiah an chiah hna lai tiah ti bak kha mu. Bawipa aw kha nan ngaih ahcun ti hi thluachuahnak vialte hi nan cung ah ti nan cung a phan lai i ti an zulh hna lai tiah ti bak. Zeidah ti nan cinthlakmi nan sathil nan cinthlakmi in siseh, nan sathil run hna chung si hna seh ti nan rianṭuanmi ah siseh thluachuah nan hmuh lai ti bak cu kha tuak hmanh u. Lothlomi nih a zeizah dah kan neih hnga tiah 50 kan neih la timi hmanh ah khan Bawipa nih a let a let hnih, a let thum, a let li tiang hmanh ah thlua chuah lai. Sathil run lei in karh lai, fano in karh lai, kan rianṭuanmi ah khan khuaawng kan pem lai tina. Cucu Bawipa nih ka nawl nan ngaih si cun miphun hna cungah kan chiah hna lai e tiah ti kha. Cucu ti nan thluachuahnak vialte kha nan cungah phan lai i an zulh hna lai ti, nan cinthlakmi nan rianṭuan nan saṭhil khan a karh lai e ti, nanmah an dohtu hna kha ti, nanmah an dohtu hna nan ral hna cu ti Bawipa nih nan hmai ah a sunghter hna lai. Kha tuah hmanh u. Nanmah nan ral ti, nan ral kan ral tiah kan tim pawl hna khi a sullam kan rak chim cang kha mu. A sullam tampi kan chim. Bawi Lai miphun Chin phun hna ṭha tuk u sih law atu ka van relmi Bawipa nawl ngaihnak ah cung miphun vialte hna cung kan chiah hna lai. Ka nawlbia nan ngaih, ka bia nan ngaih, ka bia ning nan nun si ahcun a timi ngai u sih law, ṭha tuk u sih law nihin ah ralkap mit awr hlan nih si hna seh, zei bantuk ram nih si hna seh law kan phomh hna seh law Bawipa nih timi cu nanmah an dohtu hna nan ral hna cu ti Bawipa nih nan hmai ah a sunghter hna lai ti. Lam pakhat in ra hna seh law pasarih an zam lai ti bak cu kha tuah hmanh u. Ahodah kan bochan lai? Nihin ah Bawipa nan bochan. Bawipa nan bochan ning a hmaan lo. Si lo mei? A palh. Kha a palh. Nan palh cu, kan palh cu. Cucaah cun Bawipa nih kan tuahpiak hna lai, ka sunghter hna lai, an sung lai e tiah ti. Lam khat in doh hna selaw lam pasarih an zam lai ti. A bianabia rak a runpi khin ralkap khi rak kai hna selaw kan doh hna selaw Bawipa nih hin lam pasarih in a ti tikah hin a kemkip in ṭhekter ko hna la. Cu a bianabia lam hmanh khan an zam kho ti la lo i Kha lam lo sul lo an zam dih lai tina. An ṭhek dih lai. Kha tuah hmanh u. Cucu Bawipa nih a kan chimhmi zoh hmanh u. Cucu ral doh phung ah mu Bawipa nih lenglei ral a dohtermi hna ah ka nawl nan ngaih si ahcun nan ral hi ka sunghter hna lai ti. Ka sunghter hna lai ti Bawipa nih ral doh a fialmi hna si mu. Nihin ah CDF Hakha Mission David nan i timhtuahmi phalut rak zoh hmanh u, rak zoh hmanh u. Cucaah cun nan ral hna cu an dohtu hna cu ka sunghter hna lai ti, an hremtu hna kut chungin chiatnak ka tlunter lai ti. Aho tuah ding? Bawipa kan Pathian tuahpiak ding si cu. A tuah te kan ka nih Bawipa Pathian nih kan umpi kan ti si lo mei? Kan palh maw? Kan palhnak kan van tlai kho cang maw? Zoh hmanh u, zeitluk in dah kan sual kha. Mah cu Bawipa nawl ngeih nak in Bawipa nih kan ral cungah a tuah dingmi a si. Cucu Bawipa nih a fialmi ral dohnak kha pakhat kan van kal rih lai. Kha mah kha van i chiah ta rih u mu. Kha sihmanhsehlaw ti kan pekmi hna phungbia le nawlbia vialte kha ti nan Bawipa nan Pathian bia cu ti zei rel loin nan um ahcun ti zei rel lo nan um ahcun a ti. Hi chiatnak vialte hi ti nan cungah a tlung lai i an zulh hna lai tiah ti bak cu kha tuah ma duh. Ruah sur in a sur e, ṭhat lonak ruah sur, chiatsernak ruahpi hi kan khua le kan ram, ram chung ram leng ah a sur cuahmah lio si e timi hi kan theihter hna. Cucaah cun zeidah si kha kan van kal rih lai. Khua chungah chiat nan tong lai ti cang, lo chungah chiat nan tong lai ti cang. Kha nan luh lei ah, nan luh nan chuah ah lei ah zoh hmanh u, nan luh nan chuah lei ah zeiti chiatnak nan tong lai ti bak cu. Nan luh nan chuah lei ah chiat nan tong lai. Zoh hmanh u law, nan ka hlawt caah cu ṭhat lonak nan tuahmi ruangah ti nan tuah rihmi ruangah nan rawk i nan rawh i ti khulrang in nan loh hlan tiang zeizong nan tuahmi kip ah khan ti Bawipa nih nan cungah chiatnak le chiatnak le ti hnahnawhnak le ti hnabei donghnak a tlunter lai. Rai kha ti nannih sinah a behter lai tiah ti bak kha tuah hmanh u mu. Cu vialte cu dawkaw atu hi kan cung kan i tlunter cuahmah cu Bawipa bia kha zei ah nan rel lo a si ahcun ti cu. Cucaah Bawipa bia in kan kal lo timi kha tam tuk Khrihfabu in khualram in ramchung ram le kan sining vialte nihin ni tiang kan au. Hi kan aunak Bawipa zaangfahnak thawng su. Bawipa nih sual bupi thi a kan duh lo. Bawipa nih kan zaangfahmi si. Kha sual bu thi a kan duh lo caah kan sual kan palhnak i chim in Bawipa lei ah kan kir khawhnak ding ca he chat kan i autermi si. A kan autermi si cu. Cucaah cun hihi nan mawh lonak pakhat cu cawnpiaktu kha Khrihfabu chung zongah khan an um lo caah si ko. Hi ca hin rak ngai u law ṭha tein hihin nan pemh khawh hlan lo te hi Thiang Thlarau bawmh hal tein rak ngai lengmang ko timi hi kan cah ṭhan hna, kan cah ṭhan hna. Hnabei donghnak a tlunter lai ti cu ti cu rai kha nan sinah behter lai ti khulrang te kan rawhnak ding ah hin thil tampi palen chiah Bawipa nih cu palen a chiahmi ah cun ton thluahmah dingmi si. Sinain Bawipa nawl ngaimi hna hi a caan um ve nain makhat cu khi zei kan ti lai, nan pemh khawh lo caah khan si ko. Cucaah Bawipa nawl ngaimi nan harnak ton zong ah hin a ruang um. Mah cucun Bawipa ṭhawnnak a langhnak zongah a phunphun a um. Cucu asinain nihin a Lai miphun Chin miphun na kan sining cun zoh hmanh u, chiatsernak ruah a sur bak an sur. Kha cucu nan theih khawhnak ding. Cun zoh hmanh u, Bawipa nih nannih cu ti nan ral hna hmaiah khan ti an sunghter hna lai. An in doh kha an annih annih doh awkah lam pakhat in nan kal lai i ti an hmai in ti lam pasarih in nan zam lai tiah ti kha tuak hmanh u. Bawipa bia ka bia zei ah nan rel lo, ka bia ning nan kal lo, ka bia ning nan dun lo. Ka bia ningin nan ka thangṭhat lo, nan ka biak lo, ka rian nan ṭuan lo si ahcun nanmah lungthin duh ning paoh in khua nan sak lai, nan rel, nan nun ko a si ahcun ee tiah a ti cu. Bawipa nih hruhnak le ti mitcawtnak le molhnak in an hrem hna lai i ti mitcaw nih mui lakah aa aa dah lengmang bantukin chunlai ah nan i dap lai i nan lam ah khuaawng nan pemh lai lo tiah ti cu kha tuak hmanh u tuak hmanh u cuti cu van ngai rih hmanh u ka chim rih lai. Bawipa nih nannih cu nan ral hna hmai ah khan an sunghter hna lai. An an annih doh awkah ti nan va doh hna tikah khan a ti duhnak mu annih kha annih doh awkah lam pakhat in nan kal lai nan kal lai ti kha doh awkah lam pakhat khin va kal lai silo pahnih thum zong hei kal ko cu tikah cun ti an hmai in ti lam pasarih nan zam lai ti. Cucaah cun lam pahnih pathum kal law mah kha tikah khan cun lam pakhat lawng khan nan zam kho ti la lo. Nan theihthiam ti lam pakhat nan kalmi kha khe com phlawk lo nan kal la tina tampi nan ṭhek lai nan sung lai nan zam lai tina nan tei hna la lo tina zei ruangah ka nawl nan ngeih lo si ahcun tiah ti lengmang cu. Cucaah cun cucaah cu hi zawn te hin hlennak nan tonmi hi tin ka chim rih la maw? Kan ralpa Satan nih a ka tonmi ka si i cu kan ralpa Satan nih a ka ton tik hin Bible hi amah thiamcoh sinak kha a rak ka hmuhter i a zia a si ko ṭung timi in ka van hmuh bak ah Bawipa nih aw in a van ka chawnhmi cu kha pa kha thiamcohmi hlorhmi a si lo kha tiah a van ka ti i cu tikah cun vei ah ka tei i a kal a ka kalter. Ka tei ti, ti cu Bawipa nih hlorhmi a si lo timi Bawipa bia a rat tikah khan a sung bak a sung bak a sung bak. A fale hna a run thlah hna i cucun an sung ṭhiamṭhiam. Nan pa cu hlorhmi zong si lo ka ti i a sung ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak ṭhan i hihi atu ah Bible anmah duhning in thiamcoh sinah anmah duhning lak an i lak lai nak duh paoh i a hlen hna nak ding kha mah kha kha a rak ka hmuhtermi kha si. Cucaah cun zoh hmanh u, zeitluk in dah nihin hin kan sual cuahmah lio pi ah hin, zeitluk in van kan tongh cuahmah lio hin Bawipa nih kan umpi an ti cu. Atu a ral dohmi hna zong nih, CDF hna zong nih ral kan doh lai ti hna rawl kan ulh kha tuah hmanh u. Rawl kan ulh i ral kan doh cu tuah hmanh u. Ralṭhatnak a maw, ral doh ralṭhatnak a maw, kan thih ngamnak ding a maw rawl kan ulh tuah hmanh u. Zeitluk in dah kan palh, zeitluk in dah hlennak kan ton. Nihin ah CDF Hakha hna zong nih ral a doh cuahmah mi hna zong nih zeitluk in dah pastor hna lam an tlau cang, Bawipa duh ning an nun ti lo timi kan chim. Evangelist hna zong nih cu lam an tlaunak zong ah cun Bawipa sin kirpi nan tuahmi ṭha lo tiin Bible ca bak in Genesis in va thlam hi cawnpiak ding kha an i tim ti lo. Cu tikah cun zoh hmanh an i cawnpiak kho ti hna lo. Cawnpiaktu nan nei ti lo, duh paoh in mi thah lai zong ah thla nan cam, rawl nan ulh kha tuah hmanh u. Hakha, Hakha khuapi, David Mission nan i timhtuahmi vialte khi Satan hlennak, thihnak dingah an hmuh cuahmah mi hna si cu. Bawipa nawl kan ngeih lo tikah hin kan ralpa Satan hin duh chung in rian ṭuan an hmuh cuahmah hna. Bawipa nan zaangfah tuk hna i kan hnu zong kha tlawmte nan thi. Zoh hmanh u. Mi hi kong hi ka chim rih lai. Zoh hmanh u. Atu ah kan ralpa Satan hi thah ding le nawn ding ah hin kutke bul ding ah hin an hmuh cuahmah hna. He chat minung chungin a au cuahmah ko. Au cuahmah. A au cuahmah i hi thihnak le tonnak ding harnak phunphun tonnak ding ah hin khua le ram hmanh nih tonnak ding, khua le ram inn le lo kanghnak ding hmanh hi, zamnak ding hmanh hi lungretheihnak a chuahnak ding hi tipak in an dawh hna. Thah ding in an hruai cuahmah, an i nam chih hna. Cawnpiaktu nan neih ṭung lo kha tuak hmanh u. Hihi ṭha tein kan chimh rih hna, ngai rih u, ngai rih u. Hakha hi ralkap hna hi tei dih u law Nannih nih nan ruahmi cu kan minung fimnak le thluak nih cun kan zapi tein kan i bawl lai i Hakha hi kan tuk lai, khuazei khua paoh kan tuk lai, a ṭhawngmi khua zong kan tuk lai i kan tei hna lai tiah kan ruah. Makha te lawng kha nan ruah khawh. Nan ruah khawh i nohṭhet a ra dingmi harnak vialte kha Bawipa nawl ngaih lo cun zeitindah a rat lai timi a ra ṭhan dingmi thil kong kha kha vialte hna kha nan phan kho lo. Khakha Reverend Doctor nih phan kho lo. Nan van theihthiam ding maw? Reverend Doctor sinak Bible siang kainak nih a phan kho lo. Cu tikah cu bantuk a kaimi hmanh nan hei si chin chap lo ahcun zeitindah nan theih khawh lai? Cucaah cun Bawipa nih an zaangfah tuk hna caah khan zohhmanh tam tuk thih ding khan siang hna lo i tlawmte loh theih lo bak in nan thihmi khi si. Chanh awk ṭhalo kan hei ti la maw? Chanh awk ṭhalo in nan thihmi te si. Cu caan hi nan thih dingmi hei thi hei thi i santlai lo pakpalawng i thih. Zohhmanh u, minung zei thei lomi nih Bawipa duhnak a hngal lomi hna nih an hei upat luklak mi hna ke nan vaizat khimmi khi zeitluk in dah hlennak si, zeitluk in dah Satan hlennak si timi hi rak thei tuah u, rak thei tuah u. An hnuh cuahmah hna. Thih dingah, kutke bul dingah, a phunphun dingah, harnak tong dingah zeidah um ṭhan lai timi nan tuak kho lo. Tuak hmanh u, ral tei u si law zeidah a ra ṭhan lai? Zeidah a ra ṭhan lai? Vai kan chim hna maw? Cucu nan theih khawh lo sual ah. Ziah kan tei nan tinak hmun le hma khi va zoh tuah u. Vanlawng in a ra lai i bom thla selaw inn le lo kha thiam thuahmah ko selaw zoh hmanh. Ma cu zei hme santlai? Sung mu selaw Bawipa nih ka nawl nan ngeih lo a si ahcun ti nan ral hna hi nan doh hmanh ah nan sung lai ti bak cu. Nan zam lai ti bak cu. Nan tei hna hmanh ah a dang a har deuhmi a phan lai tinak cu nan van tlai thiam maw? Kan fimnak kha Thiang Thlarau fimnak tu van hal u selaw. Vawlei fimnak kha van i chiah u law thlarau lei fimnak, nunnak, luatnak, damnak sami lei kha van i bochan ta u law zohhmanh u kan ral hna kha voi khatnak ahcun tei hna u sih law cu kan tei tik hin zeidah a rak tla ṭhan lai timi kha nan hmuh khawh lomi te kan chimh ṭhan hna mu. Kha tuah hmanh u, zohhmanh tei u sih law inn le lo hmanh kha kang rih hlah seh ti. Sina kan teinak thawng hin Bawipa nawl kan ngeih lo cun zeidah Bawipa nih a tuah rih lai, zeidah a tang timi kha nan hngalh khawh lo caah khan mak te kha kan i chimh ṭhan hna cu kan i chimh ṭhan hna. Kha tuah hmanh u. Cutluk i dawtnak, zaangfahnak he cawnpiaktu zong nan neih lo tikah hi bantuk kan i chimh hna tikin zei lungthin dah nan hei neih ve hnga mu? Kan i lawm tuk ee nan ti kho hnga maw? Tuah hmanh u mu. Aw, thih sawn maw kan rak thih hnga? Bawipa duh lo ning maw kan thih hnga? David bantuk kan sak tik hin thih le thin Goliath a doh mi bantuk hin maw? Ral hi kan doh lai. Kan tei ve ko lai tiah nan i ruah. Cucu David cu Bawipa nawl ngaihnak in Bawipa nih fialmi si cu Bawipa nih a fialmi hna ral doh a si cu. Cucu hmanh ahcun Bawipa nawl a ngeih caah ral teimi si cu. Bawipa nawl an ngeih lo si cu ral an sung cu an sung cu an hrem hna cu kha Bible rel pah bu ca an sung cu ral tuk a fialmi hna hmanh ah khan ral an sung an ral hna nih an hrem hna zei ruangah Bawipa nih an ral hna kut chungah a chenh lengmang hna ee tiah ai ṭial ko kha nan hmuh ko ṭung ziah nan chim duh lo kha tuah hmanh u a si ahcun kannih cu zoh hmanh u ral doh chan a si lo nan theithiam maw? Isaiah nih pei a chim cang kha. Siangpahrang daihnak bawi a rak rat tikah Jesuh Khrih siangpahrang vancung pennak siangpahrang a rat tikah si ahcun anih cu a rat tikah cun hi raltuknak raldohnak vialte hna um ti la lo. A um ti la lo ti. A dai la an tuhmui an vainam hi tuhmui nan tong luklak a ser cang lai ti. Kha cuticun a van chim tikah cun siangpahrang ra siangpahrang ra a bia ngaimi hna cu zoh hmanh amah nawl ngeihnak lawngte luatnak damnak ṭhawnnak amah nih tuahpiak ding lawngte si amah bochannak amah bia ngeihnak amah biaknak mu amah duh ning in amah duh ning thangṭhatnak amah biaknak amah rianṭuannak in kan ral a kan dohtu a kan hremtu hna cu Bawipa nih chiatnak pi ka tlunter hna lai an cungah an sung thluahmah lai ti Bawipa tuahnak Bawipa nih tuahpiak ding kha Jesuh siangpahrang kan Bawipa le kan kan siangpahrang mu hihi bawi le siangpahrang kan i sermi si cu amah bochan nih a kalmi hna cu amah nih tuahpiak thluahmah dingmi si cu nihin ah cun cucu raldo a kan fial ṭung lo nihin ah raldo um um ti la lo tiah an timi Isaiah na chimmi kha nan theih ding cu siangpahrang Jesuh bawi le siangpahrang ai ser lomi a nawl ngaih ai thim lomi hna cun raldoh le a phunphun khan chuahpi la cu cucu Bawipa nawl ngaih lo na an chuahpi la an duh lomi an cohlan lo ruangah he chat lai nawnnak harsatnak mah te nih mangṭam auh thluahmah Lai miphun Chin miphun hna bantukin auh thluahmah kha si ko an auh thluahmah cio kha cucu si cu Nawl ngeih lo ruangah siangpahrang bawi ai ser lomi bawi ai sermi siangpahrang ai sermi cu Bawipa Jesuh nih tuahpiak ding, khamh ding, kilven ding, huhphenh ding, a dawtnak fekmi in umpi ding. An do le Bawipa nih tuah dingmi a mak tuk e mak tuk e. Cucu pei cu cucaah cun zoh hmanh u CDF Hakha Mission David kan ti tik hin Bawipa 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 na kan umpi Bawipa na kan khamh le si tiah nan timi khi a palh cu hlennak si cu. Bawipa nih ral doh zong a kan fial ṭung lo a kan fial lomi chinchap nawl ngeih lo chinchap kan sualnak ruah sur i sur chinchap khua le ram ah ruah sur Khrihfabu ah ruah sur chiatsernak ruah sur cu chinchap i Bawipa nih fial lomi ral kan hei doh chinchap Zeitluk hme kan sual kha tuah hmanh u mu. Zeitluk dah kan sual. Bawipa nih biakam hlun lenglei ral a dohtermi hna hmanh ah nawl a ngeih lo cun sung thluahmah ral kut chungah Bawipa na chiah hna. An cawl kho lo. Bawipa kan ngaithiam kan sual kan palh ko an ti. Bawipa na zaangfah ṭhan hna. Nihin ah kan nih teh Bawipa na fial lomi chinchat kan sual le kan palh le ti zong kan duh rih lo. Tuaktu kan thih dingmi hi hlennak ruang pe kan thih lai hi. Cucaah cun CDF Hakha Mission David kan i timhtuahmi vialte hi hlennak si timi kan chimh hna. Hi a rak chuahpitu hi kan ralpa Satan nih vei ah hi lungthin ruahnak a pekmi si ca hin hi hlennak si kan ralpa Satan hlennak bak si ca hin hi hi hlennak a si timi hi nihin ah Bawipa bia kan thanh hna. Hi nan tuahmi hi nan thihmi hi zong hmanh u ram le miphun ca zong si lo timi thei u. Kan ralpa Satan nih Bawipa nawl ngaih lonak i a chuakmi cu zeidah si? Kan ralpa Satan nih hin thi ning hin wow a duh in paoh rian tuan khawh. Cucaah cun an hmuh cuahmah mi hna si. Cucu nan duh lai maw? Kha tuak hmanh u. Nan duh lai maw? Sual ngaihchih a kirmi hna lawnglawng Bawipa duh lomi lam ṭhalo i a kirmi lawnglawng kha Bawipa na pekmi Thiang Thlarau thawngin zoh hmanh u revival timi Bawipa bia ning kalnak Bawipa bia nunnak Bawipa bia thangṭhatnak Bawipa bia lamnak Bawipa bia a rian ṭuan ning kha tuak hmanh u atu cu kan duhmi cu zeidah si Bawipa bia si loin revival kan duhmi cu zeidah si lam Bawipa bia a tomi paoh sak i lam in dam kan i tim Satan hlennak cu power zong ra selaw a ngah lo cu power damnak si lo cucaah cun Bawipa bia bak in dam luat thangṭhat lam cucu luatnak lawngte a rian ṭuan luatnak lawngte nihin a Lai miphun Chin miphun ah kan duh ning hi hlennak a si ee zia vancung pennak thawngṭha Bawipa nih a kan zaangfah i pei power he a pennak pi he rak kan ratpi i cucu damnak an pek zoh hmanh u damnak kan pek caah cu zoh hmanh u kan duhmi nih cun mi a that ko cu ṭhan i cucaah cun dawh Bawipa bian kal hna usih Bawipa bian nung hna usih Bawipa bian i hruai hna usih Bawipa bian thangṭhat hna usih lam hna usih ca kan lam tik hin kan i nuam tuk nain mi kan that ṭhan cu mi kut kan bulter cu mi ke kan bulter cu mi inn le lo bom kan thlakter hna cu zei thei lo kan va thah hna cu a fak tuk nan cawi cawk ti la lo kha ca khan Bawipa bia te hi nihin ah a bik in tlangtar in CDF Hakha Mission David timi hi a pal Satan hlennak si tiah tlangtar in tutan Bawipa nih a kan tartermi te hi ṭha tein Rak ngai lengmang law voi thum voi li pi zong ngai ko cuti nan ngaih a si ahcun Bawipa zaangfahnak zong kha nan cungah phan kho. Cucaah cun ngai u, lungṭhum tein Thiang Thlarau bawmhhal tein rak ngai ding kha ka van i sawm hna. Ramchung ramleng hruaitu umpi, pastor, evangelist, te kan mifim thiam hna nihin ah ral doh mi vialte hna zong khualaram uktu vialte hna zong rak ngai dih ve law Bawipa bia te hi zeidah kan i thim lai timi kan hngalh khawhnak dingah Bawipa zaangfahnak kan cungah a um i nan cung zongah vai um ve rih caah hin cucu kan chimh hna tik hin Bawipa lei te ah ai mermi thimzia a thiammi te Bawipa bian nun, Bawipa bian kal, Bawipa bian thangṭhat, Bawipa bia in a rianṭuan, Bawipa bia ning tein laam ding kha i tim cio dingin Jesuh min thluachuahnak kan pek hna.